Charlie, yang punya Jeki, ajak kode Erwin, kode Sineng, ayo, Uyuyo, ya, sehat Uyuyo. Tapi Uyu mentawarin ngibing. Ya, coba cuma nyawer aja. Saya tadi putus tali. Lagi dicari. Aduh saya buat gantinya. Panjang-panjang, aduh sayang. Ya panjang-panjang bertali sutra. Ya jiwa manis bakal aturan. Ya bakal tulang balik, bakal tulang baunya sangit. Dilihat gampang, aduh koyong. Dilihat gampang koyong, dipegang susah. Ibarat bulan di atas langit. Ayo ah Kwalek, Koyu, Koyu kasih cukin 5. Habisin eng, ayo ah. Papi nyinwang ayo. Kompe, ayo. Atau orang tarik buru-buru nih. Saya tarik putus talinya api kianli. Pak Erwin mana tadi ya? Kalau lagi dicari-cari, yang baik hati budinya. Tarik api kianli. Bukan sendiri aja nih. Orang buta kenapa sakitnya payah. Kalau balik benang aku di warung kae. Waktu susah nanyain saya, waktu susah udah senang cari apa. Waktu susah nanyain saya. Waktu susah nanyain saya. Pak Erwin, lagi susah ya Pak. Kenapa cokek? Nyari saya. Ya, rata-rata begitu emang. Kalau udah senang mobil, kenapa ikut yang lain? Kecegoran apa si bulan pecu? Kalau perahu kolek kali Tangerang. Wayang cakep, emang berat. Wayang cakep, emang berat. Dapat jaga di ruang-ruang. Wayang cakep, menjadi ratu. Dapat jaga di ruang-ruang. Wayang cakep, Wah, yang cakep Epa menjadi racun Epa. Kalau dapat yang jelek, jangan dibuang, buang. Sendirian doang. Ko Erwin mana? Ko Erwin ya? Terang bulan, terang di Bandung. Pasang pelita di pinggir kali. Papi Enca. Ya putus benang, gampang disambung. Putusnya cinta Papi Enca, putus cinta di mana cari? Putus benang, aduh gede uyung. Putus benang, gampang disambung. Ya putus cinta, di mana cari? Aduh, Papi Uyung. Putus benang, gampang disambung Papi Uyung. Kode ale, Papi Siteng. Kalau putusnya cinta kode Erwin, Papi Sineng sini kalau menyanyi. Putus cinta di mana cari? Pak Erwin, kita suruh nyanyi. Suaranya begini nih, terusin mau ke Erwin. Piring lah pinggan sama ratanya. Ditinggal gini rasanya Epa. Tolong cariin Epa, siapa buat gantinya. Laju, Erwin, perahu laju. Laju sekali kau dencang ke Surabaya. Laju, laju, perahu laju. Laju, laju, perahu laju. Laju sekali ke Surabaya. Jangan lupa Epa, kain dan baju. Jangan sampai lupa kokianli kepada asuh. Jangan lupa kain dan baju. Pas kayaknya, Bill. Pas, Bill. Mobil Fiat Erwin, taksi-taksi tambangan. Boleh dilihat Kosin Eng. Kosin Eng, Kosin Eng, Kosin Eng, Kosin Eng, Kosin Eng, dipegang jangan. Ribu-ribu anak manjangan. Burung di sawah bermakan padi. Biru-biru asu anak manjangan. Kalau burung di sawah, burung di sawah kosineng bermakan padi. Seribu kali kosineng dilarang jangan. Kalau jodoh pasti menjadi. Tapi seribu kali cek yang li dilarang jangan. Cek yang li yang baru lagi nih. Seribu kali goncang dilarang-larang jangan sayang. Seribu kali goncang dilarang-larang jangan sayang. Ya kalau jodoh sukindun. Di kota raja saya. Ya kalau boleh Ko Erwin. Ini cokek dibawa ke kebun. Ribu-ribu anak panjang, aduh Erwin. Turun di sawah Kok Yanti bermakan padi. Ribu-ribu anak panjangan, ribu-ribu anak panjangan Cinopi turun di sawah Mami Seri bermakan padi. Seribu kali dilarang jangan. Kalaulah jodoh kubil pasti menjadi. Seribu kali dilarang jangan. Oke Anli, tadi kelihat Ko Ocin kayaknya. Ko Ocin, ayo ah. Pelat mesin Kok Yanli, kapal-kapal udara. Tidur menusin Erwin, dengar suara gambang manggala. Tinggi-tinggi pohon kelapa. Berbuah boleh, bertahun jangan. Tinggi-tinggi asuh pohon kelapa. Kalau berbuah boleh, berbuah boleh, berdaun jangan. Nona pergi Cek Yanli dengan siapa? Sebulan boleh, setahun jangan. Nona pergi Cican dengan siapa? Ayo. Si Nona pergi dengan siapa Cican Suci? Cinana. Kalau sebulan boleh Cek Yanli, setahun jangan. Sok, yang mana sarang sok?